Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík March 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé foila Romzan 23e 23e foijjé dé. Macór 23 tarík 2023. Añára uggúa roza raikkí, Allah dile. Beggúnore ónora zará fúnoiya, sóiya, ar zonore foóñsai doiya zedukkún asó, ónora beggúnore Romzan mubarek. Allaye beggúnore e mubarek mac yián mozbut mac ziyán asé, yiánoré bura hamottú basai, bála hamoré bec bec gorí, nizor giyói dé guná ókkol guzori giyói dé ziín asé, iínoré Allattú maf sai. Anewala thaimor mazé ar kissú nogorí dé yián touba gorí Allar hañsé. Mac ibá bicí kimoti mac. E mac yiánor mazé kimoti dé yián buzí fariyóre kimot don. Ar Romzan mac yiánor foroz yián hodún maincé bout kisimor kisimor manúic ókkol looffa. Hode nomaz nofoille ruza kiyólla dóribi en hoó. Farz de yián gor. Nomaz ó foroz, ruza yó foroz. Uán nogorór buli yián eri di nofélais. Yián ó foroz. Yián 12 macor mazé ek mac. 12 macor mazé ek mac Allaye kimoti diyé dé, mousum diyé dé. Maincóre guná maf saibólla, guná maf goríbolla, sóab hamaibólla. Allaye foroz hoó dé cis yiánor sóab keéngorí dibo dé yián Allah behétore zane dé. Yián Allar átor mazé cis yián. Muillo sára, kimot sára, hoddúr kimot diyóre foroz yiánor bodola dibo dé, yián hoói nofaré insane. Allaye dibo dé. Étella nomaz noforór, foró. Yián ekkán foroz. Ruza, nomaz noforór buli ruza nodóri notáikkó. Ruza dóro, ruza yó ekkán foroz. Uán fottí din foroz, yián ekkán ek bosóror mazé ebbar foroz. Foró, dóro. Kiyólla ibá, incáallah. Toi hás gorí aziya foila Romzan. Honókkan bout hotábattá hoiyí dé táibo, golot solot ói táile bekkúne maf gorí diyó. Añí bekkúnore maf gorí di. Beci insán hoó dé ibá mousumor mazé hotókkonot ki goré honó hísab nái. Kiyá? Ibá insán. Ibá firista no. Golot nogorí notáibo. Golot ege za. Te hétolla golot zodi honikiyóre goijjí hoiyí dé óile bekkúnore añí maf sai bekkúnor torfótti. Bekkúnor hañsé. Zedún añár hotábattára fúnor, fúniyóre kiyé perecan ór, kiyé kúci ór, zará dua goijjó, zará dua nogorór, bekkúnor hañsé. Mousum endilla dé. E mousum yiánor mazé maf saiyóre, ruza loiyóre, guná maf gorái nofaró Allattú. Guná maf gorí nofaró. Tuáñlla buli boro muckil asé, ibá hálak ók en hoó dé. Ki ók? Hálak ók. Ala kulli hal, Allaye bekkúnore rahmot gorók. Añárar ekkán Allaye dec douk. Bekkúne Allattú mago. Yiáne sobse betar. Ekmot beggún yiánor mazé. Uggúa Soiyed Husen buli hoiyóre interview mazé BBC ttú ainné. Ze Soiyed Husen hoó dé híbare fusár goijjé, tui hoçiyar Rohingya zaibo golla hoó dé hínor uore aiccé dé. Zará zaito goi hoór hínor uore aiccé dé. Zor goi dóile rait mait fusár goríyore hotábattára zar buséte hotá furan ói giyói hoite hoite akol óiye beggúne fúna-fúni goijjé, ezzonottú ezzone fúinne buta nái, bekuf nái. Te Soiyed Husen hoó dé íbare, Tui kiyólla eçé aiccós keéngorí, eçé foóñiccós gái keéngorí, duniyaiye zaniyó, bakiyó fusár goré. Keén zane dé? Aññí zani dé híin loi kafi noó, tor mukótti hoó. Be hoódde añárar 25 Ogosot, folana Ogosot, dosana, zedún hoiyé ere, inte eçé BBC ye no ane. Hóbor ola ókkole. Te íbar boitte íbaye ziín fare ín hoiyé. Ar íbattú fusár gorédde tui eçé keéngorí aiccós. Toré to añára loizaito aiccí, tui keéngorí aiccós. Aññí engorí, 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 ziín gorí fare engorí. Hottú hom farar, farar nam hoiyé, dhakor farar nam hoiyé, agor farar nam hoiyé, fisor farar nam hoiyé, bafor nam hoiyé, fara ugathar nam hoiyé. Zaá fare taá hoiyé, añára zaibo golla sai. Wallahi, koum thíyalla hotá hoibar somot de, hono gúiye zodi hono mikká interview t bazile, decótta thíyaye mouzu honnán soledde, honnán óile añára ekkán dec faiyum, honnán óile añára ekkán citizen faiyum, e cis hínore báfi sinti ore age zaiyore hoó fore. Acá gorí bekkúne cis yíanore ezzonore ezzone zanai diba. Ehón Bormattú ziín delegation aiccé, manúic Rohingya loizaito aiccé, híinor uore aró asé beci, hotá asé beci. Foila cúrut hoódde, UN e hoódde añára hoi no fari. China loi, Bangladesh loi, Borma loiyóre miliyóre goijjé dé mamala yián añára hoi no fari. Añára adase maincóre barbar hoir, tuáñra giya no gorí no zaiyó. Tuáñra right fight in loiyóre zaiyó, en hoir. Tóile China ye goijjé buli hoór. Uggúa democracy re lokcá goré dé uggúa manúic. Íbaye hoódde mane ki insaniyotor faida saá de, endilla uggúa komitir, hé komitir uggúa manúic íbaye hoódde. UN e zodi hoi no fare, China ye goijjé dé en hoó. Keén hoódde negarani goródde beci asé to. Mani hodúne hána racen der ar hodúne hána racen tuler, hodúne der borat gorer, hozone hodún fare, eçe hodún suk di raikké dé hodún manúic asé, manúic. Te tóile democracy re lai na goré dé, ar komitir manúic íbaye hoódde ki, Kiri Jins ni ki nam ekkán manúic. Íbaye hoódde den áte ham goríbo, baঁ áte hoi no faribó, endilla honó hotá hoi fare? Enko. Te yíanore explain goitté hoiyé ar abbar hoódde den áte ham goríbo, baঁ áte hoi no faribó, yíanore zotto baঁ dite hoiyé, íba ki? Bormattú zibá delegation aiccé, íbare UN or maincé garí gorí zaiyóre ainné goi. Te ítaraye hoi fare dé hattí interview loibo, hare mukabela gorai dibo, hín bekkún UN or maincé goijjé dé. Chainar maincé no, Chainar embassy no. Chainar embassy ye hotá hoiyé dé yían, ói, Borma Bangladesh loiyóre, running gorí íba fargera dibo dé sai konsi, in ói. Lekin China, UN e hoódde añára hoi no fari, hoódde gari yían uddá ainné. Gari yían ítara dase nize baze, UN or maincé. Unti Bormattú manúic faraiyé dé hínore garit bóriyóre, loiyóre, ere boarding ot eri, manúic loi zai, zagat eri, maincóre loi zai, interview diya bái, hotá hotá hoó bái. Kiyá? Hotá hon hoibo iín UN or maincé hoi fare, UN e hoór diyé dé. Unti aibó hozon iín UN e ainné dé. Mukabela gorá diyé dé, iín UN e gorá diyé dé. Na, na? Toi, aiya zodi iín gorá báiyore beggín baade, ítara ekkán UN ola ekkán asirengen giya statement tuledde, hóde añára kiccú no zani hóde, manúic zaile zargói de, táile táadde hóde, lekin hóde Bormar mazé manúic zaibar ottú no. Saya athama nari círa, oma guá miccó, mane uore radhu goñçi asé, nizer zur, sappol zuta udda nai, en hoódde. Étala duniyanore milaiyóre gorón sa, hóde den áte gorór, baঁ áte hoói no arór en hoór. Hono hoódde, ó manúic ubéi. Toi, Bormar mazé, Bormar hókumotoré marer, sorkaroré marer, bizinis gorédde ítararé marer, Bormar pablike marer, sorkare marer, ulda fulda gorédde dekór. Héndilla ottór mazé sai konsi manúic hodún eçé hodún rifuji loi zaite di beçai en hoódde, UN e no goille, China ye no goille, UN e zodi no zainle, ham iín keéngorí óit fare? Toi iín UN e zane, UN e gorá báiye de. Eçé buzí fara foribó de bái, iín kissú maincé ham iínoré lamba goittó saádde. Tarik en tákok en hoódde, lamba tákok. Lamba tákok motolob ham iín gorát táko. Goró. Ham ín lamba, mani furai no zoggói. Ítarare unti dhaki diye, ítarare hoódde tui surore hoódde sur gor, girosore hoódde hozar tákis, aijja sur ait fare. Mane, toi, ín óilde mamala héndilla. Furaito no don, silsila zari rakón. Bormare yó basai rakón, Rohingyare yó basai rakón, duniyair mazé mamala ín solat tákon, zodi se rifuzi furai zagói UN or ki ham? Hodún hotá naiya, rifuzi furai zagói UN or mazé eduggún staff, házar házar, laka laka, laka laka manúic ókkol de asé, thaim or uore beton loi loi soler de duniyaittú tuler, ítarare rifuzire diya forer buli hoi, hítara becin becin loi félai ítarare der duwa. Toi héçe de asé, añárar hodún, ruza raikké hísabe to hotá hoiyó fari niya, añárar hodún de asé tali nali ókkole yó kissú fadde óibo, noóile borna tara maincóre de asé zulumot félai der kiya. Yián ó báfi so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.